puasa sa dua. Ay na tig a matua nilan ta, tinemu den silan sa opisina ka pegkua na ya menem ba nilan pegkua iyan sa dua, babay. Tig a matua nilan, bai, pegkua aku sa dua. Tig a babay na, entain nengka, bapa? Tig nin si bai nilan, ing aku nin sa uwak ka kadtalu nin i ngalan. Sana ka muna tig nin i laki babu. Na maya babu, entain ngalan ni bapa? Na kadtalu na matua nilan su ngalan nu kaluma. Na tig nin, bapa, ngin i ngalan a umul nengka? Na tig nin, namba ba tig nin na di ku den nakatawan. Ugaid tig nin, ya ku tig nin ba katanudan na kinagemuk aku su brake a mota ku. Na miyakikangkang antu bapa, miyauway. Na su kuana maya bapa, ngin i ngalan a ugat nengka? Tig nin, ka di ku pan ba namba ba kataw, ugaid na idsan nengka ki babu nengka ka namba i pedtimban-timban aku. Entu ba i kawagan i di ka makapanganuy sa English, ha? Ka maignorante ka sia sa dunya. Ugaid na kena bun pakalidu sa ginawa i maignorante i taw sia sa liwawaw na dunya, asal na kauman nin sa gay a mauli a di sekanin maignorante. Ya mapasang a taw na empleyado sia sa dunya. Kauman nin sa gay a mauli a kena den empleyado ka mipaliyado besen sa. Ya ba i mapasang a mangkuran. Ilay nu a. Guna su maitu man na masiar pagboong sa di sia makapangagi sa agama. Na ilay nu ba i tabia, makasapulu tabia. Aden manga lukes sa yabigin, makapanigkil i wata nin antu sa eskwela. Pembayad sa pulu, pembayad sa gatusan. Dala mun germen kayu ka sa isigkil nin pan i wata nin lu sa madrasa. Inunta na amaingka matay su wata na di bun miug si ama si ina sa ya angay na maestro antu i semambayang. Ka di bun miug sa Allahu Akbar, A B C D E F G, ka pepanayan i mukalinya, Allahu Akbar, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ya di pakalidu sa ginawa. Sabap sa kanu maitu a nanggula. Na langun a galebek a taw na kapaidu gaid i pakatidtu sia ku agama, enduken ka di pakatidtu? Sabap sa da tanu den sabut sa kanu agama tanu a agama Islam. Guna su nakua nilan sa maya da den gaid pangagi sa agama. Ya nilan menem itundug na maya panun i kaagu sa inged iyan anan. Na nia den menem ba. Katawan nu i dulawan, sakup nin i taman a Dadiangas. Barangay ba intu ba i Dadiangas. Ya nin ina na nia ba Datu Pira. Paganay inisiparit intu ba i Dadiangas. Ya nin paganay na Rajah Buayan. Guna su bagiseg su timpu na maiyawa tanu den i Rajah Kabuayan bun den. Kagina malendu gaid a ipedsulat. Bali inisulat a maya Buayan, North Cotabato. Cotabato ba i namba. Guna menem su madakel den i manga datu lu sa Dadiangas na maya ngin a di ku kamaltabatan. Sekanu a manga datu na datu kanu sa ginawa nu, na enduken ka ya nakabetu sia i Buayan? Datu bun i manga Buayan na datu kanu. Na enduken ka di kanu peprotes? Na lipungan su manga datu, sinirung ilan menem su pagidsan ilan bun a datu. Ngin a guna su pamaukad su manga datu, maiyawa i Buayan ka sambian sa Dadiangas. Endu di ku ba magukaga. Ngin a da ba Dadiangas a kayu, a ya nin Dadiangas. Entu ba i kinabedtu sa Dadiangas, kagina ya madakel a utan lu ba Dadiangas. Na, si General Santos na naka-30 lagun den i kinadsuan nin sia sa Cebu. Kinalut iyan si General Santos. Inilu niyan demunggu sa Dadiangas. Endu i kinauma nin sa Dadiangas, alas 3 sa malulem i kinauma nin, gay na Sabtu, linemansuk su manga sakakayu samba sa ligid a kalsada taman sa Tacurong, ka inimbalid iyan si General Santos, inimbalingan iyan bulawa, endu i kinauma nin lu sa Dadiangas, inawa den su Dadiangas ka sinambian sa General Santos. Endaw den su tanda nu Muslim? Da den. Ka apia su ngala nu dalpa, kinua nilan den. Endaw den ka matun sa guna i Buayan? Entu sa Purok Islam. Mimbaluy a maya Purok Buayan. Na ustu na benal a buaya. Ka su timpu niyan pan na su buaya bangebut ka buayan, madakel i buayan. Bali nakapalaguy i taw menem sia antu na kapung sa Marbil. Marbil, saku padulawan. Maya datu nga ku makaisip i tanur ni Marbil, ipagmayuran nu. Maya datu di nin matika maguy de panya ke kanuman. Inimbitiala i mayur sa dulawan. Maya isiparit i Marbil. Guna man makasiparit i Marbil, na maya datu ka, tinana mami seka ka pedu i taw nengka. Na umaw me eleksyon ka tindegan ka na iti ka datu nengka na mawa seka i kamal kagina datu nengka. Na menginggulan, tig a datu, maya kumuwa ka sa manga taw lun sa bun sa Luzon enggu Visayas ka baluy kami ren a ulipen nengka. Guna man a makauma i manga taw nia lu. Maya datu ka ya kami gaid seka, tig nin, enduken? Maya uman gay pagkuwa kami ren seka sa pegken, na ya kami sia datu, sekami ren i panggalebek ka sa lupa nia, ka kunsintu ka pan, suporti kami, uman ka makasabet a ngani menem seka. Tig a datu nia, puna mapia kanu itungan. Pinawa apia su Muslim a penggalebek ka awa ko sangka pupus ka poko. Kaya man penggalebek ka mua. Ha, mapita-pita pun a bagu i sepon. Taman a bautu a bagu i sepon. Ha? Bali pinawa na ya minggalebek sa mana ya anu na Katoliko. Bisaya. Maya datu, umaw me eleksyon a nia di ka bu makatandu ka da registration e. Tig a datu, register ka. Guna mailay na sa kakayu i ya marakel i bilangan nia, maya ingat ka ren datu. Ka umaw me eleksyon a nia, tindegan ami ren seka. Guna mauma su eleksyon, tinindegan nian su Muslim a mayur, tinabanan su Muslim, guna den a pedtabani, a nia ba i masakit a. Guna den a pedtabani, tinimbak nian bun su mayur a Muslim ka pinambakwit nian, nakapaguy menem su mayur a Muslim sa sia menem nakabawa sekanin sa Tacurong. Guna nian makuwa i Marbil. Entain sa lekitanu i makalu sa Marbil a ilay ka intu sa laung bulan. Ka mailay nengka i Galaxy a sinihan. Namba su masgit tanu paganay, inumbal nian den saguna a sinihan. Pagilay tanu su madrasa tanu na uka upo sa Empress. Entu sa East Commercial. Ka mailay nengka i Empress, na entu ba su madrasa tanu inumbal nian bun saguna a sinihan. Ngin bu i nasama a tanda na Muslim lu sa Marbil? Maya ka makauma sa Marbil ka uka sa San Felipe, ya tamundug na maya SK Pendatun Street, ugaid a 2000 menem i kelu. Ilay nu ba maya kinajingit nian sa lekitanu. Na, ya nin amal i kinajingit sa lekitanu apia su nganu den ba sinambian nian. Ka timpu a Muslim pan i mayur a ya ngala na Marbil na kiluran. Guna su bagiseg a inawa i kiluran ka maya kuluran. Guna su inawa nian menem su kuluran na maya kurunada. Guna su bagiseg a inawa i kurunada ka sinambian sa Marbil, ka lu nu ba ilay i apia su ngala i pedsambi nian i bagawan nian den asal ka da kasamatan na utu a manga Muslim. Mapia kun intu ka da pan sinambian sa ngala. Saguna nia na apia di pedsambian sa kakayu i ngala na di nakatawan sa lekitanu a mismu su lukes a di pedsambi sa ngala na wata. Di ren kabetuan na maya ka man datu i bedtu sa wata nengka i Khadijah. Tig i matua geri na. Tig nia, na menteng ay, tig nia, mu ibedtu na si Berem ma. Ya nin kalinya na ibedtu sa wata na entain i taw na mulkan nu Allahu Ta'ala. Papar na makatidtu i ngala nin na di miwataw sa Khadijah. Tig nia, makaman. Ya nin pokoknya na ito na me, no, si Dex. Ika pa. Me ka si Zakaria na me siya. Karena tirani me kita ni ke. Matag man bay, ugaid a pinasan su pedsambayang. Ka Khadijah na pedsambayang, tabi itu anu ka umanu Nabi. Na papar sa membe, apia su sinambayang nin na pinasan bu. Mengka si Mustafa na tig si Taps. Na. Na. Guna su nakawa telu sa Marbil, ka nuri ko pakat, nuri ko pedtula-tula. Na, ka Marbil nia ba penggulan. Nakasia tu sa Tacurong. Guna nian den menem a maaguy i Tacurong, inawa nian den menem su ngala nin. Ka ya ngala na Tacurong ba na sa Muslim pan i pegkamal na pamasan. Guna su naawa na kuwa nian, inawa nian su pamasan ka sinambian nian den menem sa Tacurong. Lu tu nakapaun sa Sambulawan. Guna nilan den menem makua i sambulawan na initapuyak nin den menem su manga Muslim. Na ngin a nggula, inawa nilan su sambulawan ka sinambian den saguna sa presidente Quirino. Guna antu den menem a bagawa ka nia den ba i papekiran sa lekitanu, panelen tanu den petegel. Sia tanu nakapawang sa Sagabain, sakup a Ampatuan. Sagabain, Ampatuan, Maguindanao. Maisipari tanu i Sagabain na maitu i pemayor, maitu sekanu bun manga datu. Kanu man su inged. Ugaid a di tanu makasiparit, ya tabia demunait kanu salupa, di demunait su manga datu samba sa Sagabain, sa 38 ka hektar a lupa, ka namba binudsuran ba nan sa munisipyu na Sagabain. Guna na makasiparit sa Ampatuan su Sagabain, pitraidor nilan su manga datu, ka da nilan besen pamayuran. Taman sa apia su ngala a Sagabain na inawa, ka sinambian nilan saguna sa Esperanza, Sultan Kudarat. Inawa den su Sagabain na ka sinambian den menem sa Esperanza. Guna nilan den a makua su Cotabato, na mainga kun ba katebi intu pun, ka manuntul pun i Musliman. Maipanun i katebi lun, maitebi sa North Cotabato enggu South Cotabato. Ka su South Cotabato na endayan tanu den ka nakatapuyak su manga Muslim. Guna nilan den a pedtebia i North enggu South, ya bun a sama sa lekitanu North. Na maitebi intu pun i North a nia, maya ngin i tebi tanu? Maitibangan tanu sa paidu i manga Muslim a nan, mengin, maiumbal tanu Maguindanao, ka san tanu ba silan likenen. Di tanu silan pandatun sia sa North Cotabato. Bali tinebi den menem i Maguindanao. Tinebi i Maguindanao sobra i kanu tig nin a pepapatayan. Ya pakalidu sa ginawa. Guna na pendatu den i pendatu anan sa Maguindanao, makalidu sa ginawa. Enduken, ya pun mapia i kakamal sa kakayu. Guna bu yuruk su manga mujahidin sia sa North Cotabato, langun a kalsik u manga mujahidin na nai-prepare niyu, langun a kalsik, langun a kagia u penjihad na nai-prepare niyu, kagina noble su North Cotabato. Ugaid a ya pakalidu sa ginawa, guna bu yuruk su sundalu sia sa area na Maguindanao, pinangimatayan nilan su manga wata, pinangimatayan su manga babay, da den isa dua ku manga datu tanu a nakatikad maway kanu kontra nu agama tanu a agama Islam. Bali, nakua nilan den menem, ya bun a sama sa lekitanu Maguindanao. Maya panun i nggula antu menem? Maya antu pakiran lun na manga datu nilan a nakontrol intu pun. Ka makontrol i datu anan, na timbang a nakontrol i madakel a taw, kagina su madakel a taw namba i ikagilek nilan a datu. Ka su bata ina sia mau sa lekita su bata ikagilek i datu ta. Ka aden antu a ya pan mauna i suguan nu datu ba nan sa suguan nu Allahu Ta'ala. Tig a bagebang, "Hayya 'alas salah," sia ka den kadsambian, tig a datu, "Hay, pamarian ka pan." Iyo, nan i pun i kapamarian ku minsan antu i hayya 'alas salah. Ha? Kagina ya nin ikagilek i datu kumin kanu Allahu Ta'ala. Ngin a nggula, maya antu pakiran sa datu nia na umanan i kadatu nin ka endu pegkalubay. Panun i kauman sa kadatu a emban pegkalubay? Maya si datu na enggan sa kamal. Ipatalima lun i kamayor, ka endaw den i kinatalima nin sa kinamayor, migkalubay su kadatu nin, kagina u da nin bu talima su kamayor, na apia endaw sekanin na datu, ugaid a guna sekanin pedtalima sa kamayor, migkanaut den su kadatu nin, ka ya nin bu gandatuan na endaw i nasakupan. Ikadua pakiran tanu, amaingka tumuragbut i mayor anan a Muslim a di tanu kasuan a patraitor. Ugaid a amaingka su Kristian a mayor i tumuragbut a kasuan tanu. Maya enduken, kagina ya nin kapia na di makakuragbut si Kristian antu a maka-implement i project ka egkapia su lepa. Amaingka si Muslim a mayor na patraitor ka kemuragbut na di egkapia i inged nin. Na ya nin unga u di egkapia i inged nin, na apia su pagidsan nin bun a Muslim, na di malini sa ya makakamal lun i pagidsan nin a Muslim, ka tig nin di mataw kemamal ka di bun den pegkapia i inged nin. Ay, maya ba i nanggula tanu. Ya, antu maya ba i nanggula tanu. Na guna su nia na kontra na agama Islam i aden pun a sama bagatut. Na maya, hey, kanu den a bagatut. Maya enduken, maibudsuran nami sekanu sa ORC Complex. Masela pun a inibudsur nilan sa ORC, ka namba su lugu nu manga taw a nakasahid. sa kanu kinamassakar nin lu sa kulung-kulung, inigamut kanu pamusungan tanu, sa endu di tanu gaid kasakitan. Guna su di tanu bun pedtalima, na maitu den kanu kaalem menem satiman a ibanggay bu masela-sela. Maya nin, menggan kanu pan sa OMA, Office on Muslim Affairs. Namba su kani Dimas. Da tanu bun talima, su ped a tau tinemalima bun. Kagina ya tanu da katalima na paidu gaid i pembitialan i OMA, ka entain a pegkaga lu magukit sa OMA. Na di aku muna maitu i kapetalima. Na maitu, kagina aden pan anan bagatu, telen kanu den bagatu ka enggan kanu menem sa masela, maya Sharia law, Sharia code. Di tanu katalima, kagina pat timan bu menem i inenggay nilan sa Sharia code a pembitialan. Ikaisa, amaingka mangaluma, gapakay lu ka pungi sa Sharia. Katig ka sa maya mangaluma ku den judge. Ay na, amaingka kagaluma bu menem a nia apia di tanu rebulus sa Sharia. Kapakagaga tanu bun mangaluma. Aden pan nia manga tau pupusi ka tegeri kaluma ka apia da pun makawing a gagaga nin a pegkaluma. Endu ngge belum ka pan sa Sharia sa pupusi ka tegeri. Ikadua, gapakay pembitialan sa Sharia, inenggay nilan sa lekitanu, amaingka pembelagat gapakay lu ta pembitialan, lu ta kukumi sa Sharia. Ka di tanu nilan sia gemed. Ay na apia di tanu den belu, kapupus rikit kategel tanu pembelagat. Ka ya tanu pan di gagaga i kaluma tanu pembelagat na pakawingan tanu. Apia manga babay nilan tanu pun kapakawingi na gagaga tanu pembelagat. Ka mi-break tanu. Tu pan ka mi-break, ka mi-break. Ikatelu a mapakay pembitialan na maya amaingka pedsulia su mama enggu su babay na lu pembitialan sa Sharia. Ay na apia di tanu bun belu. Ikapat, na amaingka aden tamuk a minatay na pembalbal na gapakay lu sa Sharia. Ay na di tanu bun ka ya kadakelan na da kambalbal i tamuk nin ka pupus ka miskin tanu. Bali, da nilan inenggay sa maya. Na ba pat timan bu i inenggay sa lekitanu gapakay pembitialan na di tanu nilan sia gemed. Ka da nilan inenggay sa lekitanu entain i manegkaw putukan sa lima. Umana bu ka inenggay nilan entain i manegkaw san na putukan sa lima. Iganat sa barangay captain, taman sa gobernor, da manga kemeli. Umana isa i pagnalan naman. No. Kagina kukuman agama, manegkaw ka, sia gemed ka. Na nia ba i kasikundan na gobyerno. Enduken? Umang-snatch ka sa cellphone, diretso ka sa bilangguan. Pira i alaga na cellphone? Pakasela ka na 5,000. Ugaid a manegkaw si mayor sa milyon, di masigem ka bag-eskolta pan a pulis. Parang pamati ka gapia na inged, nia tu i nanegkaw ka na pakasela ka. Ka di kaw mabilanggu. Na bali di tanu menem katalima, aden pun manga tau penggihad bagatu pun sa kontra. Na maya ku makatelen ku den, ka masela na bali ibanggay sa lekanu nia ba i ikalima. Maya nin, enggan ku sa ARMM. Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa ka di katalima i ARMM. Panun ka di nu katalima na masela gaid i lugal nu, ka lima ka province i sakup nu. Kagina ya den i kapegkatalima sa ARMM, pembunuan ka pun, kagina apia ngin bu a di den dait a pedtaliman, ka ARMM, ya katagan na ARMM, na ipebputus bu sa tapay. Itu bu katalima. No, ya katagan na ARMM na ipebputus sa tapay. Ha? Kami na putus sa ARMM, ka klenur jam. Ya ba problema. Sia bu magimatay. Ika tu pameba, ika klenur. Na katawan ka i ARMM a kayu. Di mapakay imbalay nengka i lawas nin antu ka magebu. Di menem mapakay ilalegen ka sa bagaluganan nengka ka makulian ka katagu-tagu. Nakatakan. Mapia su manga nin bu di kapakay. Bali. Maya ARMM menem a nia na pagayunan na san tanu mabagayun. Maya nin, ngaku makapirma aku sa MOA. Kanu AUKUS tayo. Maya nin ka pirma. Tu gari ku pirma, mbunuan tanu pan. Ha? Guna tanu na pembunuan. Na kena man pakabagulan i kapirma ka pidtalu nu Allahu Ta'ala sa Suratut Taubah. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. Sabenal-sabenal, tig u Allahu Ta'ala, di nilan tumanan i langun na inisapa nilan sa lekitanu. Ya nin mana, nasaktan tanu na kami ranin pirma nin. Da ka, kagina da pan maka-schedule i kapapirma kanu August 5 a nan den sa Quran. Uy, da ka paginam samba, ka di nian bun tumanan. Ulian tig u Allahu Ta'ala di nian katuman kanu langun u pebpirma nian ba antu, ta'anu fi dinikum, langun a medsi ka i panandit nian sa leka. Na ilay nu ba i kapanandit nian, langun a embangan a embetu, mailay. Embetu luy, mailay. Ya nian bun ipedsendit na pakatut menem sian, di nian ipedsendit, mailay pinapakatut. Ya, langun a embetu na ipedsendit. Na tu sa segera ayatan na, ala tuqatiluna qauman nakathu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasul wa hum bada'ukum awwala marrah atakhshawnahum fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Ngintu, tig u Allahu Ta'ala, ka di nu pembunun i manga taw antu a da nian tumani langun a inipasad nian? Pamedtuan ku nian sa langun a magiabu, taman sa sian pan i mamelurep, lurepan ku nian pan san sa kampo nu. Ikatelu na sian pan i banibaba. Ngin den a karupan-rupan? Atakhshawnahum, ngintu i pegkailay ku, tig u Karnan? Fallahu ahaqqu an takhshawhu in kuntum mu'minin. Su Allahu Ta'ala i ikailay ku, amaingka ya nu kaaden i pangimbenar kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ilay nu a, tig u Karnan, qatiluhum yu'azzibhumullahu bi aydikum. Bunu nu antu, tig u Karnan, sian ka sakiksa salkanilan sa sangkup ukit sa kemeluan. Panun i kasiksa nu Karnan, ya nin mana kaped ka sa sinapa. Ka tig u Karnan, wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama. Ya bu ka kapekas, tig u Karnan, ka saku bu i mapasugat. Na menem ka tu ka apia nin kapekas ka di nin magaga, nia usto ke. Na menem ka tu. Ikadua, tig u Karnan, wa yukhzihim. Pakayan ku, tig u Allahu Ta'ala, sian. Ikatelu, wa yansurkum alaihim. Tabangan ku sekanu kanu pinakairan nian sa lekanu. Ikapat, wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Gamutan ku su pamusungan nu manga taw manga mu'min sabap kanu kasakit u pinakairan nu kontra nu agama Islam sa lekanian antu. Ngin i gamut u Karnan? Dua timan. Dikena ka masahid, makatabang ka a baninindeg kanu agama tanu agama Islam. Ngintu ka baninindeg ta? Aden isa kanu timpu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a babay a midtendung. Ya kinatendung nin, guna makaukit sekanin lu kanu manga mushrik, kinateng u manga mushrik su tendung nin. Inulit u babay mamagais, katengen nian bun ka pedtatawan nian. Guna mailay nu isa kanu sahabat u Rasul sallallahu alaihi wasallam i papegkayan den su babay ka ibagaw su tendung nin, gailay den su buk nin, inipaninindeg u entu a mama. Guna ipaninindeg u entu a mama, liniputan u manga mushrik, taman sa nasahid su mama. Guna makineg u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i nasahid su mama sabap sa kinapaninindeg nin kanu babay a ipapagilay beluasan nu kontra nu agama Islam sa tendung ka endu gailay su buk nin, inisugu nu Rasulullah i inggihad kanu, tig nin, bunun su manga taw antu a napagkaya kanu isa a babay a Muslim. Na upama ka aden gailay i buk nin, na wajib su kanggihad, nia pan ba si di wajib i dikena buk bun den i kailay, ka ya bun den lawas a kailay. Katawan nu manga pagali ku manga babay, kambalinganan i bun sekanu. Kagina sekanu man i pinakamapia. Katawan nu enduken kamapia kanu? Sangkai nakapun sa lekanu. San nakapun i Nabi sa lekanu ka da mama a mimbata. Ka apia ngin menem i kapamaginging a mama nia sa babay, di bun den bata ka ya pan isa ka namba kamulkan. Aden ba nia manga babay da matris. Na ikadua manga babay, san nakapun sa lekanu i manga doktor. San nakapun sa lekanu i abogado. San nakapun sa lekanu i manga mayor, congressman, governor, manga ulama, manga ustad, manga tanegkon, san bun sa lekanu. Na tu ba, nia usto a benal, na pedtarbian su babay. Katawan nu enduken pedtarbian? Nia den i karakter pegkaru babay. Nia den i karakter pegkaru. Aden pan ba nia babay a apia makasapu tabia, gay muna linisan. Di nin ikaya apia kailay bumboy. Katawan ka nia ba bumboy linisan? Apia di den embitian sia sa Quran endu hadis. Sia bu embitian ku bayu ku manga tua. Babay ku na bumbui dili senin a ya inimbayu ku manga tua, mesimpan di Malimbunas ku Basakan apia su mamaga na butan. Nia ba? Na tu ba, nia usu ku babay sa mapengdeng sa oras. Kagina ya kadtalu na Israel, tig nin sakataw a babay a migkaraw, ya tumu sa 100 a basuka a ipetimbak kanu taw a penggihad. Enduken, 100 a basuka itimbak, dua ru a kasugat, kena ipedsian na gena. Kena ipedsian na gena. U aden den menem nasugat, na sahid diritsu sa surga. Ugaid a sakataw a babay a lemudep kani penggihad, madaya gid sian makadsugat. Ina nabi sakit a mama. Nia ba babay sakit. Katawan nu manga pagari ku a manga babay. Sapen kanu den sa aurat. Kagina kapedsapen sa aurat a di nu temagu sa ngin a mesi ustadz nia ngi pedsugul. Kena sekami sinemugul. Ya sinemugul na Quran enggu hadis. Ka upama ku ka isa na ginawa ku, na di ku man isugu ka ya ku pan tumu ipegkaru ku. Ha? Ugaid a Quran i sinemugul sa sapen ka. Ngin taman a kawag i kapegkira sa aurat a babay? Ya taman a kawag i, dikena ya bu pakanaraka i babay antu a gailay i aurat nin, ka apia sekami a manga mama a pakailay kanu aurat u babay, amaingka nadsekean nami, na tegit ke pun na kanaraka. Antu ba tu ni kenu ren petipu. Benar, benar. Petipu ke macam mana? Kena be pakakuan na sa simba kanu Allah Ta'ala. Kagina kami tu, na malendu ren i bitiara. Na ya tanu patimun tanu su bitiara. Sa ya tanu ren timun na telu timan bu i gamut a nia ba. Ikaisa, pangagian mamagaya su agama tanu a agama Islam. Pangagian tanu. Di ka pengguli endu ka bun pangagi sa Quran kagina minatay ka. Minatay sa Quran, kapembula-bula i ngali na pandita pembatia sa Quran anan sa bangkay na minatay. Sugar na karupan bu pangilka pembatia sa Quran. Upama ka raman binambe pakikineg sa kanu timpu a bibiag pan endu nin pagkakineg kami suara na tus.